CM Borom Gwnang Sir Animesh Debbarma no bini sarini yapharwi rwna bagwi. Next to Alka Sawtal, Sami Anil Sawtal. Ayo, tumi ni. Next, Sunita Sawtal, Sami Ganesh Sawtal. Kiran Mala Sawtal, Dinesh Sawtal, Sami. Anita Sawtal, Chandan Sawtal. Sarati Sawtal, Monilal Sawtal. Bisalaki Urang, Rabi Urang. Malik Urang, Sukra Urang. Subhas Munda. Tini chwng oro Purbo Bachaibari, orthat Gopalnogoro Tipra Mothani Greater Tipraland aoimung kaisa panda khlaikha. Panda norok nukkhana kwbangma borok phaikha. Hindustani, Tiprasa joto somprodaini oro phaikha. Ebong o pandao tini uposthit tongo chini MDC Mwchang Ananto Debbarma, chini youth leader Mwchang Proshno, chini Madam Bina Rani bo tongo, Rajesh Babu tongo, District President, Zonal ni Vice Chairman Khogesh Debbarma, Sub Zonal ni Chairman Taposh Debbarma bo uposthit tongo. Program ni seso chwng oro tini 150 jon Hindustani bwrwi rokno sari bakkha, Adibasi rokno, ebong agami din teibo chwng jara amtwi biyalo klai tongnai chini borok ebong Hindustani Adibasi je somosto borok rok, borokno chwng teibo chubamung panda rok khlainai. Ebong o aoimung pandani bisingtwi chini ektano message je chwng thansa ma tongnai, chwng kebo Tiprasa, kebo Hindustani ahaiya, mo ha chini ha, o Greater Tipraland no mannani bagwi o chobao chwng thansa ma tongnai. O message bai no tini program. Sir, tei kaisa kok hwnkhe je nini swkango escort o sajakmani, tabuk je nini thang laisu khai tongmani je kun jaga program rok thang tongmani, escort kwrwini bagwi kunu abo hai jwngjal rok nini ada achai? Tabuk chwng to poriskar, chwng sakha, chwngno daily escort rohoro borok. Swi rithung borok je uninterrupted security escort. Miya 24 tarik Tripura Police ni SP chwngno chithi rikha je escort norokno rijaknai, phiyaba unforeseen or emergency purpose no bad rwui normal security rwnai. So I am trying to tell the police department of Government of Tripura, it is absolutely objectionable. The line you have mentioned, unforeseen and emergency purpose, this line has to be withdrawn. A line no bad rwui rajyoni montri rokni bagwi jebabe security escort rijago, CM, Deputy CM and EM jongno ahai khlaino escort ma rwnai, karon Governor ni notification o tongo, ministers and EM jok borok equivalent. Chini a dabi takbo tongo. Ar jodi chini uporo kuno akromon wngkhai, Government of Tripura, agi Biplab Deb, tabukhe Manik Saha boni bagwi dayi. Hambai sir.